Il Signôr i disè a Mosè: Vignît sù viers dal Signôr tu, Aron, Nadab, Abiu e 70 anzians di Israel, e si butareis par tiere stant lontans. Dome Mosè al podarà vignî dongje dal Signôr. Lôr no vignaran dongje, e la int no vignarà sù cun lui. Mosè i riferì al popul dut ce che al veve dit il Signôr, e dutis lis leçs, e il popul al rispuindè ducj insieme: O tignarìn a ments dut ce che al à dit il Signôr. Mosè al metè par scrit dut ce che al veve dit il Signôr, e po dopo, jevât denant di, al fasè un altâr dapît de mont, e 12 colonei pes 12 tribûs di Israel. Po al mandà un pôcs di zovins israelits a fâ olocausc e a ufrî al Signôr mansûts come sacrifici di comunion. Mosè al cjolè mieç sanc e lu metè tai cjadins, e chel altri mieç lu strucjà parsore dal altâr. Al cjolè il libri dal pat e lu leiè denant dal popul che al disè: O fasarìn e o starìn a dut ce che al à dit il Signôr. Mosè, cjapât sù il sanc, al sborfà il popul e al disè: Chest al è il sanc dal pat che il Signôr al à fat cun vuatris midiant di dutis chestis peraulis. Mosè al lè sù cun Aron, cun Nadab, cun Abiu e cun 70 anzians di Israel. A vioderin il Diu di Israel. Sot dai siei pîts al jere come un pedrât di zafîr, clâr compagn dal cîl. Lui nol slungjà la man cuintri i grancj dai fîs di Israel. Lôr a vioderin Diu, po a mangjarin e a beverin. Il Signôr i disè a Mosè: Anìn sù dapruf di me su la mont e reste li. O ai di dâti lastris di clap, la leç e i comandaments, che jo o ai scrit par indreçâju. Mosè al jevà sù, insieme cun Gjosuè so famei, e a lerin su la mont di Diu. Dissal ai anzians: Spietainus chi fintremai che no tornìn jù. O veis cun vuatris Aron e Cur. Se un al à cualchi cuistion, che al ledi di lôr. Daspò Mosè al lè su la mont, il nûl al taponave la mont. La glorie dal Signôr si fermà su la mont dal Sinai, e il nûl le taponà par sîs dîs di file. La setime dì il Signôr al clamà Mosè stant al mieç dal nûl. La glorie dal Signôr ur comparive ai voi dai fîs di Israel su la spice de mont, come un fûc che al incenerìs dut. Mosè al jentrà tal nûl e al lè su la mont, e Mosè al restà su la mont 40 dîs e 40 gnots. Il Signôr i fevelà a Mosè cussì: Disiur ai fîs di Israel di dâ une part par me. O cjapareis sù dut ce che a dan chei che a àn cussience. Ve la part che o cjapareis di lôr: aur, arint e bronz, purpure, viole e ros vîf, crem, fîl di lin e pêl di cjavre, piels di roc intensudis a ros, piel di tac e len di agace, vueli pes lampadis, balsim par vueli di ongi e incens profumât, pieris di sardonie, pieris di ornament pal efod e pal petorâl. Fasimi un santuari in mût che jo o puedi stâ framieç di lôr. Tu fasarâs dut sul stamp dal santuari e sul stamp de robe che tu âs di meti dentri, come che ti mostrarai. Tu fasarâs une arcje di len di agace, lungje 2 comedons e mieç, largje 1 comedon e mieç e alte 1 comedon e mieç. Tu le fodrarâs di aur rût par dentri e par di fûr, e tu i fasarâs un ôr d'aur tor ator. Tu fondarâs par jê cuatri anei d'aur, e tu ju saldarâs ai siei cuatri pîts, doi anei di une bande e doi anei di chê altre. Tu fasarâs ancje stangjis di len di agace, tu lis rivestissarâs d'aur. Tu fasarâs passâ lis stangjis pai anei di ca e di là de arcje, par podêle puartâ. Lis stangjis a staran tai anei de arcje, e no lis tirareis vie. Te arcje tu metarâs la testemoneance che jo ti darai. Tu fasarâs ancje un propiziatori d'aur rût, lunc 2 comedons e mieç e larc 1 comedon e mieç. Tu fasarâs ancje doi cherubins in aur batût, tu ju fasarâs insomp e dapît dal propiziatori. Tu metis un cherubin intune estremitât e chel altri cherubin in chê altre estremitât. Tu fasarâs i cherubins in mût che a fasin dut un cul propiziatori, insomp e dapît. I cherubins a varan lis alis viertis par in sù, e a protesaran cu lis lôr alis il propiziatori muse cun muse. Lis musis dai cherubins a saran voltadis de bande dal propiziatori. Tu metarâs il propiziatori parsore de arcje, e te arcje tu sistemarâs la testemoneance che jo ti darai. Al è li che jo o vignarai a cjatâti. Al è parsore dal propiziatori, tal mieç dai doi cherubins che a son su la arcje de testemoneance, che jo ti darai i miei ordins pai fîs di Israel. Tu fasarâs une taule di len di agace, lungje 2 comedons, largje 1 comedon e alte 1 comedon e mieç. Tu le rivestirâs di aur rût e tu i fasarâs tor ator un ôr di aur. Tu i fasarâs tor ator une curnîs largje une cuarte e tor ator de curnîs tu fasarâs un ôr d'aur. Tu i fasarâs cuatri anei d'aur e tu metarâs anei tai cuatri cjantons, tai cuatri pecoi. I anei tu ju metarâs dongje de curnîs, par parâ dentri lis stangjis che a varan di puartâ la taule. Lis stangjis tu lis fasarâs di len di agace e tu lis fodrarâs di aur. A coventaran par puartâ la taule. Tu fasarâs i plats, i bocâi, lis anfuris e lis tacis pe libagion. Tu ju fasarâs di aur rût e tu lassarâs simpri su la taule denant di me i pans de ufierte. Tu fasarâs un cjandelîr di aur rût. Il cjandelîr, il pît e il poc a saran ribatûts. I cjalits, i bocui e i flôrs a fasaran bloc cun lui. Di ca e di là a partissaran 6 braçs, 3 braçs dal cjandelîr di une bande e 3 braçs dal cjandelîr di chê atre. Il prin braç al varà trê cjalits a forme di flôr di mandolâr, cun bocui e flôr, e ancje il secont braç al varà trê cjalits a forme di flôr di mandolâr, cun bocui e flôr. Compagn par ducj i sîs braçs che a partissaran dal cjandelîr. Ancje il cjandelîr al varà cuatri cjalits a forme di flôr di mandolâr, cun bocul e flôr. Un bocul sot dai prins doi braçs che a partissin dal cjandelîr, un bocul sot di chei atris doi braçs e un bocul sot dai ultims doi braçs, ven a stâi tai sîs braçs che a partissin dal cjandelîr. I bocui e i braçs a fasaran bloc cul cjandelîr, e dut al sarà fat in trê blocs di aur rût ribatût. Tu fasarâs ancje siet lampadis, si sistemarà lis lampadis in mût che a fasin lusôr denant di lui. I siei mocjadôrs e i platei a saran di aur rût. Par fâlu cun ducj i siei furniments ti sarà 1 talent di aur rût. Cjale ben e fâs seont il stamp che tu âs viodût su la mont.